na sa linya si Partner Remy. Partner Remy live! Ali dyan sa Bulkan Bulusan. Ang barita ko partner, ramog ka na kan abo. Maray na hapon partner. Hello partner. Maray na pagkahapon, partner, asin sa tuyang mga parantabay. Sa presente, partner, yaong kita dikti sa Uban, Sorsogon, nagdara kita ning tabang para sa tuyang mga kababayan dikti na apektado nga ni kan pag-alburuto kaning Bulkan Bulusan. Sa presente tabi, partner, yaong kita dikti sa evacuation center kan Tughan Elementary, Tughan, Barangay Tughan Uban Evacuation Center. Ngunyan tabi partner ang pinaka-presenting sitwasyon digdi ining maabot tabi sa 93 na families ang affected tabi. Syempre igwaman tabi digdi na pinagtatauan na Bicol Party List. Ini tabi ang pinaka-importante partner ngunyan na panahon nakaipuhan kay niong mga apektadong pamilya ang malinig na tubig inumon. Ini ang agrangay kan mga residente digdi sa araw kaning mga sitwasyon wara ning masyadong nagdadara pa nin mga ayuda kundi ang solamente ang Ako Bicol Party List asin ang DSWD ang katuwang partner tanganing maipabot tabi digdi o sa mga apektadong pamilya. Kay baka kang grupo kan Ako Bicol Party List. Ano ang daradara dyan na ayuda ngunyan kan Ako Bicol Party List? Yan nga ni partner, sabi ko nga ni, pinaka-importante ang pangangaipo kan mga kababayan ta ang tubig. So yan ang pinakasaro. So may dara ka mong tubig? Kan Ako Bicol, yes. Gulping maabot man tabi ini sa mga sa 500 na bottled water na dara-dara tabi kan Ako Bicol and face mask and face shield and syempre food packs. Saro pa dyan partner ang pinaka-importante vitamina, mga vitamins, mga bulong tabi para sa mga kaakian asin sa mga katugangan niya itong mga senior citizen. So iyan po ang bitbit kan Ako Bicol Party List and syempre Ora partner, mismo. Ora mismo. Ora mismo. Sabi nga ni bagakan mga halidigding mga residente partner, talagang yan Ako Bicol maski sa anong panahon nanginginutan. So iyan muna partner, dara-daratso mo niyan ang distribution kan Ako Bicol ining mga malinig na tubig dire-diretso kadakol pa digdi mga aki partner an makahirak ang mga sitwasyon kasi nga ni aside kan igwasinda ning mga sipon igwaman partner ning nag-arabo kaya partner. Yes partner, sige. Go ahead. Ang pangapunan man giraray kang DSWD asin ni Kapitana ang dugang na tabang hali sa iba-iba pang ahensya di gobyerno asin iba patabing mga non-government offices. Pero ang pinaka-importantehon hali mismo sa saindang pasasalamat sa Ako Bicol Party List headed by Congressman Elizaldico na inot na nag-akomodar, inot tabi na nagpadaranin ayuda digdi tabi sa saindang mga apektadong residente. So partner, yan muna direktamente digdi sa Uban, Sorsogon. Ikaw muna partner dyan ang bahala. Remy Araneta Mendones, digdi muna partner ako. Back to you muna partner. Salamat partner Remy Araneta Almuguera Maharut Mendones. Ali dyan sa probinsya kan Sorsogon, partikular sa Banwaan kan Huban. Ingat ka mo dyan. So team kan Action Co and team kan Ako Bicol sa padagos na pagbariwas tulos. Ora mismo kan ayuda kan Ako Bicol Party List base naman sa kasuguan ni Congressman Saldico para sa mga kababayan ta na naapektaran kan pagputok kang Bulkan Bulusan mga tugang dyan sa probinsya kan Sorsogon. Ang Ako Bicol mga tugang tulos na nagresponde tunay na kasurog na katabang pa.